Oke, kalo beta, beta seng banyak harapan dari pihak IDE atau pihak manapun, tapi beta berharap tu paling banyak di beta pung tamang-tamang sebagai pelaku. Semoga dong samua jang terpaku dengan hal-hal yang cuman dianggap sadap di sekitar sa. Tapi ayolah, katong move, pergunakan katong pung kualitas ini, kas tunju par dunia bahwa katong juga bisa dari kota kacil ini. Wih, tepuk tangan dulu dong. Kalau Kidros, Kidros? Kalau beta sandiri, katong selaku pelaku, tugasnya adalah bikin karya yang bagus. Harapan beta adalah dapat diterima oleh semua khalayak. Asik. Luar biasa sekali. Semoga dengan harapan-harapan dari teman-teman musisi rapper yang ada di Kota Ambon ini, itu juga bisa menjadi tolak ukur ke depannya. Semoga musik hip hop di Kota Ambon, di Indonesia Timur khususnya, semakin berkembang lagi. Betul sekali, Olda. Boleh tahu, malam hari ini dong dua datang deng sapa? Deng Ayang. Oh, deng Ayang. Mana Ayang? Ayangnya mana? Ayangnya? Ayang, ayangnya mana? Ayangnya Kidros mana? Mana ayangnya Kidros? Angkat tangan dong. Angkat tangan. Oh, memang manis. Pantas lagu manisnya laku ya. Iya, ayangnya manis. Inspirasinya manis. Oke, sekali lagi teman-teman tepuk tangan untuk Kidros dan Rama yang luar biasa pada malam hari ini. Thank you. Aduh, emang mereka punya banyak. Woi, woi, woi. Oke. Kalau tadi katong sudah masuk dengan yang keren-keren tadi oleh Kidros. Penampilan berikutnya ini, salah satu perempuan cantik yang mengisi list penampil pada malam hari ini. Ya, karena ini merupakan salah satunya bahkan ya, perform perempuan yang akan tampil pada malam hari ini. Tapi sebelum kita lanjutkan ke penampilan perform kita yang selanjutnya, oke, kita akan ada dalam break dulu sebentar. Jadi teman-teman tidak perlu meninggalkan kita punya area event pada malam hari ini. Oke. Yang sudah disiapkan. Betul sekali. Sambil ngemil, sambil ngobrol, sambil chit-chat sama teman di samping. Dan yang paling penting adalah teman-teman jangan lupa Kalau teman-teman yang buat story ya, jangan lupa untuk tandai at. Iya. Jangan lupa nih teman-teman at Movies, Mega Movie Fest dan @IDETimur dengan hashtag YouTube Music Night Ambon. Jadi teman-teman yang tadi su story-story itu jangan lupa untuk tag di Mega Movie Fest dan IDE Timur dengan hashtag YouTube Music Night Ambon. Nah, jadi, selama teman-teman berada di area sekitar ini, teman-teman boleh banget bikin konten apapun, semenarik apapun, kemudian di-upload ke Instagram teman-teman masing-masing. Kemudian jangan lupa di-tag untuk Movie Fest-nya dan juga @IDETimur dengan hashtag-nya juga. Iya, betul sekali. Jadi kalau teman-teman sekarang ada dudu-dudu, lapar, silakan. Di situ ada sedikit. Boleh langsung teman-teman aja makan, ngemil. Anggap aja kita ini ada di rumah sendiri. Boleh lah. Kapan lagi nonton Kaka Beto manyanyi laki-laki bae sambil makang sukun, teman-teman? Jadi langsung bisa diambil itu sukun, terus kacang, ada, kan? Iya, ada semua. Ada semua. Oke, jadi buat teman-teman semuanya jangan beranjak dulu, tetap di sini karena kita akan kembali setelah jeda berikut ini. Oke, selamat malam lagi teman-teman semuanya. Weh, makin rame ini ya. Makin rame, jadi silakan untuk teman-teman yang masih berdiri di belakang untuk merapat ke depan. Katong kasih space. Katong ramaikan ya, katong ramaikan katong punya area depan ini. Di sini biar rame. Jadi buat teman-teman mungkin yang masih ada di belakang, berdiri-berdiri, ayo yuk. Langsung maju aja, penuhin area yang di depan dulu. Atau yang memang lagi lapar, silakan, katong menyediakan makanan. Di sana ada pisang rebus, sukun goreng, ada kacang disko, silakan. Ya, bebas. Bebas. Bebas, sambil curcol, sambil ngobrol sama temen, ya boleh aja sambil makan. Kalau tadi awal katong sudah menyaksikan penampilan dari Kidros dan Rama. Selanjutnya siapa ini? Selanjutnya ini kita punya perform, satu-satunya perform paling cantik perempuan di malam hari ini. Wow. Yang lagunya itu kalau dia nyanyi bawaannya kayak katong pengen satu keliling di rooftop ini deh. Sudah pasti. Tapi sebelumnya beta minta tepuk tangan dan semangatnya ya semua yang ada di sini. Wah. Oke, sekali lagi juga beta mau ingatkan buat teman-teman yang sudah ada di kita punya event pada malam hari ini. Jangan lupa untuk mengabadikan momen kalian pada malam hari ini. Betul sekali. Dan jangan lupa untuk di-tag ke Instagramnya @movietfest dan juga @IDTimur. Dengan hashtag YouTube Music Night Ambon. Wuh, luar biasa dong ya. Beta sudah semakin penasaran dengan penampil kita selanjutnya ini. Betul. Karena selain dia terkenal dengan cantik, dia berhasil mentransformasi karya dan juga penampilannya yang sangat-sangat wow. Wuh, wuh. Oke, berarti kita langsung panggil aja ya, nggak usah perlu ngobrol lagi. Inilah dia, Putri Pasanea. Selamat malam, Kota Ambon. Kota Ambon kaya dong macam tegang ka yang di muka beta ni. Mana semangatnya? Yeay. Baru kamareng ada bae-bae saja. Kaget telpon su jarang angka, balas chat jua respon lama. Ternyata ada baku polo deng dia. Ambon talalu kacil kapa, sampe Mai Enggo sambunyi deng beta. Jalani begitu, begitu lama. Orang yang ambil bawa maso rumah. Kanapa musti gandeng dia? Sedangkan su stenga mati bajaga. Hati seng mampu par bicara, tadius tapi seng badara. Baru kamareng ada bae-bae saja. Kaget telpon su jarang angka, balas chat jua respon lama. Ternyata ada baku polo deng dia. Ambon talalu kacil kapa, sampe Mai Enggo sambunyi deng beta. Jalani begitu lama, orang yang ambil bawa maso rumah. Kanapa musti gandeng dia? Sedangkan Manis tapi seng badara. Oke, lagu yang kedua ini pasti su seng asing lai, dong biasa dengar akang. Akang bagini lagunya. Beta Janji. Tau ka? Oh, tau. Oke, beta bisa minta suaranya, nanti katong nyanyi sama-sama ya. Oke, siap. Tapi musti suara basar. Orang Ambon itu terkenal City of Music. Semuanya pasti bisa nyanyi, semuanya suara bagus-bagus. Jadi tunjukkan malam ini kalau kota Ambon ini memang seng salah pilih kalau kali ini Mega Movie Fest ini diadakan di sini, betul? Oke, jadi suaranya paling keras ya, kota Ambon. Dangke banya lai Tuhan su kasi dia par beta. Ini ka tulang rusuk yang Tuhan kasi par beta. Bahagia syo sayang e, beta bahagia sayang. Dangke banya sayang e, mau hidup deng beta selamanya. Boleh minta suaranya, Ambon? Beta jaga. Beta janji akan setia hanya untuk satu cinta. Ini cinta yang beta punya dari relung hati jiwa. Cuma par ale sa dalam cinta ni abadi. Abadi apa? Dangke banya lai Tuhan su kasi dia par beta. Ini ka tulang rusuk yang Tuhan kasi par beta. Bahagia syo sayang e, beta bahagia sayang. Syo dangke banya sayang e, mau hidup deng beta selamanya. Beta janji, beta jaga ale untuk selamanya. Beta janji akan setia hanya untuk satu cinta. Ini cinta yang beta punya dari relung hati jiwa. Cuma par ale sa dalam cinta ni abadi selamanya. Selamanya. Sekali lagi kita berikan tepuk tangan untuk Putri Pasanea. Untuk Putri Pasanea. Kakak Putri. Selamat malam, Kakak Putri. Selamat malam. Sini, Kakak Putri. Oh iya, iya, iya. Maaf, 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 maaf ya. Beta janji, beta jaga. Tadi beta lihat kakak yang di depan ini, yang jilbab ini, menyanyi dengan penuh penghayatan. Beta janji, beta jaga. Jaga sapa, kan jomblo ya? Katanya jomblo. Oh, katanya jomblo. Kayaknya teringat seseorang, Kakak John, ya. Oh. Kalau kakak yang ini jomblo? Oh, jomblo. Tolong mungkin panitia ada tisu ya, bisa ada tisu mungkin disediakan ya. Kalau kakak cocoknya tadi menyanyi, beta janji beta jaga, jaga tamang saja. Asal jang jaga orang pung jodoh, kakak seng boleh. Aduh, aduh, sakit sih itu kalau jaga orang pung jodoh. Tapi sekali lagi katong tepuk tangan dong untuk Kakak Putri. Thank you, danke banyak. Kotaku tercinta. Iya. Udah mau tanya apa pa Kakak Putri nih? Kalau beta, beta terpesona sih dengan Kakak Putri. Kakak Putri punya penampilan malam hari ini sangat luar biasa sekali. Ih, paling cantik memang. Iya. Terima kasih. Kak Kolda juga cantik. Katong dua yang paling cantik malam ini ya. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Oke, Kakak Putri, mungkin beta mau tanya terkait rencana ke depannya Kak Putri. Mungkinkah ada karya-karya baru yang akan dilahirkan atau apa? Mungkin Kak Putri bisa sampaikan. Kalau berbicara soal karya baru, tentunya ini mau tahun baru nih, kayaknya penonton butuh lagu-lagu yang joget gitu ya, betul ka seng e? Betul. Kalau di Ambon biasa akhir tahun itu pasti carinya lagu-lagu pesta. Jadi mungkin lebih prepare untuk nanti New Year nanti ada lagu-lagu joget, lagu-lagu remix. Pokoknya nantikan saja di YouTube channel Putri Pasanea Official. Weh, tepuk tangan dong untuk Kakak Putri Pasanea. Beta rasa Kakak Putri pung lagu kaluar langsung lantai baabu. Harus baabu, harus baabu, harus baabu, gitu ya. Kalau John, tadi mau tanya apa? Beta sih sebenarnya, ini sebenarnya agak personal sih gitu. Aduh. Kakak Putri kan sebelumnya tuh beta lihat agak sedikit wow gitu. Jang talalu jujur lai, sayang. Kenapa bisa sangat, sangat, sangat tiba-tiba langsing? Betul ya? Tiba-tiba Kak Putri langsing kan? Mungkin boleh bagi tips and trick kali, John mau tahu. Ini teman-teman mungkin pada tahu, ih, kira-kira apa sih tips yang Kakak Putri, apakah sedot lemak? Kayaknya cewek-cewek di muka nih dong senyum e, karena banyak pertanyaan di apa, TikTok memang. Bagi tips-tips, tapi beta seng pernah share, seng pernah balas. Nah, khusus malam ini kayak kita harus buka-buka kartu ya. Harus di-share, harus di-share. Langsung di-share. Oke, jadi memang berkarir di dunia industri, di dunia seniman, di dunia tarik suara, penampilan itu seng bisa dipungkiri, Kak Kolda, ya. Betul sekali, Kak Putri. Apalagi perempuan itu yang orang lihat number one memang suara, tapi yang kedua pasti performance, katong punya penampilan ya. Kalau dengan body yang jang bilang akang lah ya, pasti kurang enak lah, apalagi di depan TV yang sekecil gini pasti jadi. Jadi memang harus punya keinginan untuk bagaimana bisa lebih baik lagi dan lebih baik lagi ke depannya begitu. Jadi inilah hasilnya. Hasilnya, hasil dari konsisten, konsisten. Beta sampai sekarang ini masih speechless dengan Kakak Putri ya. Sangat speechless, tapi ini luar biasa. Ini menunjukkan konsistensi, ya. Betul. Tapi karena Kakak Putri, karena ini teman-teman yang luar biasa yang hadir pada malam hari ini, tepuk tangan sekali lagi untuk teman-teman semua yang luar biasa. Yeay. Untuk kasih apresiasi par teman-teman, katong mau dong Kakak Putri, katong foto bersama dengan teman-teman saat ini. Boleh, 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 Kak. Boleh, boleh, boleh. Ayo, ayo. Kakak Putri, nanti katong dari sini. Iya, katong dari sini ya, katong dari sini. Nanti kita akan foto bersama. Teman-teman boleh berdiri nggak? Kalau gitu beta minta teman-teman kita semua untuk berdiri. Oke, teman-teman semua yang di belakang. Iya, boleh, boleh berdiri. Kali ini seng ada dulu ya, teman-teman. Ya, katong boleh berdiri karena full berdiri sampai akhir nih. Karena ini akan semakin naik, semakin naik, semakin naik. Iya, iya, karena ini sudah mulai naik, mulai naik. Ayo, silakan berdiri semuanya, teman-teman. Semuanya berdiri, boleh, boleh, boleh. Atau teman-teman yang lagi di belakang, mungkin lagi rame-rame desak-desakan, ayo langsung aja ke area tengah. Boleh berdiri. Biar lebih enak juga ya space-nya. Ya. Kakak-kakak yang di belakang dulu, mohon berdiri. Kakak juga mohon berdiri. Ya. Kakak. Ya, kakak yang itu. Dong. Ya. Atau kakak talalu patah menara dalam sampai galau, seng bisa badiri lai ya. Katong pokoknya malam hari ini katong akan santai sekali. Oke, katong foto bersama ya Kakak Putri ya, boleh ya? Katong foto dulu ya. Boleh, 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 Kakak Putri silakan. Siap ya teman-temannya, hitungan ketiga ya. Satu, dua, tiga, cheese. Satu kali lagi. Satu, dua, tiga, cheese. Oke. Thank you. Seng usah dulu lai, teman-teman, langsung berdiri saja, teman-teman. Langsung berdiri saja. Langsung berdiri saja, teman-teman. Terima kasih, Kakak Putri. Tepuk tangan untuk Kakak Putri. Terima kasih banyak, Kakak John, Kakak Oda. Terima kasih. Sampai ketemu di tanggal 14 ya, Kakak Putri ya. Masih banyak penampilan yang luar biasa pada malam hari ini dan tentunya ya sudah ada di belakang katong Kakak Toton Caribo. Ya, satu-satunya Caribo yang tidak ada Caribonya. Dan juga ada Kakak Ebeng. Weh, Kakak Ebeng. Kakak Ebeng, selamat malam. Ada juga Kakak Eko Show yang juga hadir pada malam hari ini. Juga ada katong punya Kakak Justin Aldrin ada di belakang sana. Iya, jang talalu labe bakumpul sana, maju ke depan sini. Boleh maju-maju kakak-kakak dong, kakak dong seng maju, yang lain seng maju. Kumpul-kumpul sini, kumpul-kumpul sini. Ayo merapat, ayo kakak-kakak dong semua, ayo merapat Kakak Justin, Kakak Ebeng. Kakak Ebeng, di tengah dong Kakak Ebeng. Merapat, merapat. Biar katong bikin rame-rame, biar teman-teman di sini happy karena kehadiran kaka-kaka yang luar biasa. Betul, karena katong punya kaka-kaka ini yang merupakan para performer yang akan tampil di Mega Movie Fest 2024. Dan selanjutnya, penampilan berikutnya ini dia adalah laki-laki bae. Laki-laki bae yang kalau dia pung manyanyi saja tiba-tiba rasa-rasanya kayak perempuan mau cari yang kayak begitu deh. Ini laki-laki ini sudah disakiti berkali-kali tapi tetap dia bae. Bae par samua. Jadi langsung saja, ini dia laki-laki bae yang paling luar biasa, Kaka Beto Haribu. Tepuk tangan. Selamat malam. Selamat malam semuanya. Dong sehat semua? Ada yang saat ini masih merasa tersakiti oleh dia yang pernah datang, dia yang pernah pergi di saat lagi sayang-sayangnya? Ada? Dia yang pernah hadir, bilang for dia begini, "Jang datang lai. Beta seng mau luka kembali di tempat yang sama. Jadi cukup satu kali saja." Ini diangkat dari kisah nyata. Kalau relate dengan teman-teman semua, selamat menikmati. Beta memang sayang ale itu dolo, ale jua tau akang. Beta pung hati ancor waktu ale pigi, ale jua tau akang. Skarang ale mo minta bale, maaf, hati ini su tawar. Memang batul beta sayang ale waktu itu, tapi ale rusak samua beta pung parcaya. Waktu itu beta janji mau setia, tapi ale rubah haluan bajalang pi kas tinggal. Skarang ale mo bale ulang. Sori mantan, beta seng mau luka kombali di tampa yang sama. Beta pung hati ancor waktu ale pigi, ale jua tau akang. Skarang ale meminta bale, maaf, hati ini su tawar. Memang batul beta sayang ale waktu itu, tapi ale rusak samua beta pung percaya. Waktu itu beta janji mau setia, tapi ale rubah haluan bajalang pi kas tinggal. Skarang ale mo bale ulang. Sori mantan, papa mama bilang jang ale bale par beta. Beta seng mau luka kembali di tampa yang sama. Sorry mantan, beta seng mau luka kembali. Apa? Di tampa yang sama. Cinta boleh, tapi bego enggak. Kalo dia su sakiti, tinggalkan dia. Karena yang terbaik akan Tuhan kasih for yang ditinggalkan. Betul? Ini lagu yang saya tulis. Semua lagu saya adalah lagu kisah nyata. Saya tulis pertama kali dan di-recording secara profesional untuk lagu Timur. Kalau dong cari yang bisa bikin nyaman, ada di Timur. Dong cari yang bisa bikin dong aman, ada di Timur. Cari yang jadi idola kesayangan mertua, ada di Timur. Terlebih itu, terlebih dari semuanya, dong cari yang bae, laki-laki bae, cuman ada di Timur. Kasih tahu, dari kota Ambon Manise, untuk semua yang mendengarkan suara saya malam ini, saya mau bilang, di Timur itu manis-manis. Dong musti pegang itu, eh? Jadi, lagu ini saya sengaja tulis dengan dua versi. Ada versi Koreanya. Iya. Dan ini pertama kali spesial di YouTube Music Night, Ide Timur. Pertama kali saya nyanyikan lagu ini. Dia kira-kira begini. Laki-laki bae seng pernah bercinta sabarang. Laki-laki bae selalu ada saat se butuh. Tapi mangapa se lebe pilih dia dari? Seng apa-apa, beta bisa tarima. Dong dengar ini. 나는 당신이 그리워. 함께 한다면 괜찮아. 근데 넌 알아야 한 가지는 저 남자가 누구 놀 것 같지 않아. Sekali lagi, Des. Dengar ya, dengar ini. 나는 당신이 그리워. 함께 한다면 괜찮아. 근데 넌 알아야 한 가지는 저 남자가 누구 놀 것 같지 않아. Spesial buat laki-laki bae semua. Yes. Alright. Sejak pertama beta kenal ale, beta rasa ale yang terbaik akan dampingi beta nanti. Tapi ternyata samua akang su barubah. Ale su pigi deng dia, su lupa samua yang beta su kasi. Beta cuma mo bilang, jang pernah le bohongi ale pung hati. Beta cuma mo bilang, seng ada yang lebe bae dari beta. Santika, siap semuanya. One, two, three. Laki-laki. Itu batul. Apa? Laki. Yuk, mari sini. Naik sini. In frame sekali-kali. Mari sini, yuk, yuk. Tapi mana ale, ini special stage for ale. Se lebe pilih dia dari beta, seng apa-apa, beta bisa tarima. Thank you. Laki-laki bae selalu jaga se pung perasaan. Laki-laki bae selalu lindungi se nona. Laki-laki baik hanya ada di Ide Timur. Bersyukur terlahir jadi laki-laki timur. Tapi katong harus nyamankan hati katong punya pasangan begitu. Nyong, apa biale? Tapi ternyata samua akang su barubah. Ale su pigi deng dia, su lupa samua yang beta su kasi. Beta cuma mo bilang, jang pernah ale bohongi ale pung hati. Beta cuma mo bilang, seng ada yang lebe bae dari beta. Sekali lagi dong semuanya. Laki-laki bae seng pernah bercinta sambarang. Laki-laki bae selalu ada saat se butuh. Se lebe pilih dia dari beta. Seng apa-apa, beta bisa tarima. Selalu jaga se pung perasaan. Selalu lindungi se nona. Apa? Apa? Beta cuma, kencangin dong. Seng apa-apa kalo se deng dia. Tapi satu yang musti se tau, laki-laki bae seng akan datang dua kali. Sekali lagi, beta cuma, apa? Seng apa-apa kalo se deng dia, tapi satu yang musti se tau, laki-laki bae hanya ada di timur. Thank you. Kaka Beto Haribu, yo. Tepuk tangan dong untuk Kaka Beto. Tolong tepuk tangan dulu dong untuk katong punya Kaka Beto. Mau reminder ulang, kalau mau cari laki-laki apa tadi Kaka Beto? Laki-laki. Laki-laki bae banget. Laki-laki, tadi Kaka Beto bilang apa? Kalau cari laki-laki yang nyaman, yang bisa bikin nyaman, ada di mana? Timur. Timur. Terus laki-laki yang bisa bikin nyaman ada di timur. Terus yang jadi idaman mertua ada di timur. Terus laki-laki bae ada di timur. Ada satu lagi yang ada di timur. Laki-laki biadab. Tidak, salah. Tidak, tidak. Kenapa langsung dibilang, "Oh, iya, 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 iya"? Tidak, tidak, tidak. Tidak, tidak. Tapi tadi Kaka Beto punya itu apa sudah versi bahasa Korea? Oh, versi Koreanya. Tadi bagaimana tuh? Oh, versi Korea. Coba Ines, Ines. Iya, tapi harus lupa versi Koreanya tuh. Iya, versi Koreanya deh. Mau nyanyi deh. Coba, penasaran, penasaran. 좋은 남자가 그리 사랑을 나누지 않아. 좋은 남자가 널 선택해줄 거야. 알았어, 알았어. 나는 당신이 그와 함께 한다면 괜찮아. 근데 넌 알아야 함 가지는 좋은 남자가 누구 것 같지 않아. Wah. Wih, gagah sekali memang Kaka Beto. 감사합니다, 감사합니다. 감사합니다, 사랑해, 사랑해. 감사합니다, kimchi dan lain sebagainya. Enggak lah. Oke, harapan, harapan, harapan. Harapan untuk, harapan apa nih? Harapan apa nih? Musisi-musisi timur. Oke, harapan untuk musisi timur, dong semua harus ingat bahwa sekarang konsentrasi industri ada di timur. Jadi terus menghasilkan karya yang sebaik mungkin, sebagus mungkin, dan berusaha mempertahankan ini, katong akan apa sih? Mendunia. Ya. Iya. Semoga dari timur ke Indonesia dan ke dunia. Oke, Kaka Beto, thank you. Katong foto satu kali lagi. Boleh, boleh, boleh. Katong foto dulu ya. Iya, ayo, foto, foto. Berdiri, berdiri, berdiri. Boleh L nggak, L? Ayo, beta salut sih untuk katong punya kaka dua ini dari tadi berdiri loh, luar biasa. Oke, kita foto dulu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo yang kamera, ayo. Keluarkan gerakan terbaik kalian. Kalau duduk seng dapa lia dong. Ayo, kita duduk dong. Ayo, ayo. Ya, lepek banget laki-laki bae. Siap. Oke, oke, siap ya. Itu dia. Satu, dua, tiga. Satu kali lagi. Satu, dua, tiga. Oh, masih ada lagi, ya. Oke, masih sekali lagi, tahan. Satu, dua, tiga. Oke. Oke, thank you. Sekali lagi kita berikan tepuk tangan untuk Kakak Beto Habibu. Terima kasih, Kak Beto. Thank you, Kakak. Sampai baku dapat nanti tanggal 14 ya. Kakak Beto ini memang laki-laki bae. Baenya kelewatan kalau Kakak Beto ini. Kelewatan, ya. Karena Kakak Beto punya baenya tuh bae ke mana-mana. Bae di mana-mana, bae keliling-liling. Kalau tadi Kakak Beto tuh adalah laki-laki bae. Berikutnya ini, dia ini apa ya, disebut laki-laki paling setia se-Kota Ambon. Paling setia dan? Paling, paling, paling setia. Selain setia apa lagi? Ya? Selain setia apa lagi? Selain setia dia juga, apa ya, baik hati juga, suka membantu yang susah gitu. Suka tolong mama, tolong papa, tetangga. Iya, betul sekali. Ya, dia tuh kalau dia punya lagu tuh, dia, Bukan Pilihan, Beta Bukan Pilihan. Beta Bukan Tujuan. Beta Bukan Tujuan ya, Atia. Oke, tapi dia ini sudah memiliki semuanya. Tujuannya sudah tercapai. Jadi yang dia hibur di sini cuman orang-orang yang tidak pernah jadi tujuan dalam dong pung hidup gitu. Kayak cuman jadi selingan aja dan buat pilihan aja. Katong kasih ingat lagi untuk teman-teman semua, jang pele pintu masuk, jadi merapat ke depan. Yang di depan boleh maju lagi, maju, maju, ayo, maju, maju, maju kakak, maju, maju. Buat teman-teman yang masih di belakang, masih berdiri, oke, udah bagus berdirinya, tapi posisinya mungkin agak ke depan lagi lebih bagus ya. Jang mare, jang mare, ayo kaka. Dan kayak beta paling apresiasi sih untuk katong punya kaka dua ini sih, thank you ya kaka. Luar biasa, oke, oke. Buat teman-teman yang masih ada di belakang boleh langsung merapat ke depan aja ya. Iya. Berdirinya di depan lebih bagus. Oke, kaka di belakang semuanya merapat juga ya, merapat juga ke depan. Boleh ambil tempat di sini masih kosong ini. Ini kalau katong kas kosong bisa jadi lapangan futsal nih. Rapat kasi pono yang di sini sa, boleh teman-teman. Kaka-kaka yang di belakang boleh kasi pono biar katong rame-rame. Soalnya kayak antri minyak tanah di belakang sana tuh. Oke. Oke. Iya. Nah, John, beta mau ngingetin lagi buat semua teman-teman yang sudah hadir di sini. Jangan lupa untuk mengabadikan momen pada malam hari ini. Iya. Karena sekali lagi, John, ini merupakan YouTube Music Night pertama di Kota Ambon Manise. Kita berikan tepuk tangan dong untuk event yang sangat luar biasa pada malam hari ini. Jangan lupa teman-teman, ke setiap momen yang teman-teman abadikan pada malam hari ini, di-post ke Instagram dan juga di-tag ke Instagramnya @movietfest dan juga @idetimur dengan hashtagnya apa, John? YouTube Music Night 2024. Wow. Oke. Luar biasa sekali. Langsung saja katong ke penampilan berikutnya. Dan dia ini tentunya akan buat katong patah manara dalam. Ya, akan membuat katong galau besar pada malam hari ini. Jadi langsung saja, ini dia, Willy Sopacua. Malam bae samua. Selamat malam. Lagu pertama dari beta, mungkin spesial buat teman-teman yang malam ini ketemu dia mantan di sini. Dan sampe saat ini dia masih dalam bayang-bayang mantannya. Ada? Ada? Mangapa se datang par beta kombali? Saat rasa ini su seng ada lai. Sio nona, hati ini seng bisa kasi bae lai. Tarima ale sama deng dolo lai. Dolo se bilang cinta cuma par beta. Mangapa harus ada orang katiga? Biar janji mau barubah, beta su terlanjur luka. Cukup jua nona, biar beta yang rasa. Bilang cinta, memang beta cinta se, tapi se yang biking cinta jadi luka. Pi Pigi jua, pigi jua deng dia, mar kalo mo bale lai, sori sayang. Apa? Tepuk tangan buat mantan-mantan yang selama ini masih minta bale dari katong. Dolo se bilang cinta cuma par beta, mangapa harus ada orang katiga? Biar janji mau barubah, beta su terlanjur luka. Cukup jua nona, biar beta yang rasa. Bilang cinta, memang beta cinta se, tapi se yang biking cinta jadi luka. Pigi jua, oh, pigi jua deng dia, mar kalo mo bale lai, sori nona. Teman-teman bisa nyanyi sama-sama. Oh, yeah. Bilang. Mar kalo mo bale lai, sori nona. Bilang cinta, memang beta cinta se, tapi se yang biking cinta jadi luka. Pigi jua, oh, pigi jua deng dia, mar kalo mo bale lai, sori sayang. Mar kalo mo bale lai, sori sayang. Kalo mantan minta bale, katong bilang apa? Beta su. Kal beta gagal pasang cincin di se pung jari, seng apa-apa, biar jadi kenangan di se pung hati. Mar dangke banya su pernah biking beta jatuh hati. Biar katong seng sampe di ikrar janji, mar pernah kas nyaman ale pung hati. Terima kasih. Oke, lagu berikut, teman-teman. Sebenarnya ini kisah nyata dari yang tadi MC John, John. Jadi John pernah curhat, "Kaka, beta ni sayang dia. Dia bilang antar ka mana saja, beta antar." Tapi terakhir John dapa tangkap di dia HP, kontak yang dia tulis John pung nama tu John Ojek. Kau, John. Oke, lagu ini spesial buat teman-teman yang mungkin sampai saat ini mau coba jadi sombar par dia, tapi dia pilih mandi ujang deng orang lain. Hati su patah, seng mampu par ucap deng kata-kata. Ancor samua yang beta jaga. Su ilang seng sisa, memang seng bisa akang. Kal beta bahagia, su korban banya. Mar apa yang ale balas samua par beta? Beta yang jadi sombar par tutup se pung kurang. Mar dia yang bawa ale dudu di dia pung tapalang. Beta ni yang berjuang, mar dia yang gandeng tangan. Beta sadar beta pilihan bukan tujuan. Hati su patah, seng mampu par ucap deng kata-kata. Ancor samua yang beta jaga, oh. Su ilang seng sisa, memang seng bisa akang. Kal beta bahagia, su korban banya. Mar apa yang ale balas samua par beta? Beta yang jadi sombar par tutup se pung kurang. Mar dia yang bawa ale dudu di dia pung tapalang. Beta ni yang berjuang, mar dia yang gandeng tangan. Beta sadar beta pilihan bukan tujuan. Teman-teman, ref terakhir bisa nyanyi sama-sama, flash tag-nya di atas boleh? Kita flash tag dong. Teman-teman, sebelum katong lanjut lagu ini, mari katong inga katong punya mantan yang dia kasi saki par katong, bisa? Mari katong sejenak inga dia punya janji-janji manis dulu. Dia bilang kalo katong ni cuman satu-satunya, tapi kenyataannya katong salah satunya. Bisa? Satu, dua, tiga. Beta yang jadi. Beta yang berjuang, mar dia yang gandeng tangan. Beta sadar beta pilihan bukan tujuan. Beta yang jadi sombar par tutup se pung kurang. Mar dia yang bawa ale dudu di dia pung tapalang. Beta ni yang berjuang, mar dia yang gandeng tangan. Beta sadar apa? Beta sadar beta pilihan. Kalo teman-teman sampe saat ini masih jadi pilihan, yakin saja dong pung tujuan akan datang di waktu dan orang yang tepat. Beta sadar beta salah satunya, bukan satu-satunya. Terima kasih. Wih, Kaka Welly Sopacua. Bagaimana, Bung John? Bagaimana, bagaimana, bagaimana? Beta yang jadi sombar. Tapi yang tadi beta bilang betul to? Se pung bodoh. Kaka Willy. Ya, seng salah, seng salah. Tapi kalo kamong tau Kaka Willy pung lagu yang Sorry Nona, beta su move on. Itu kalo dia su move on, kalo dia su pung pacar, beta pung calon. Wih. Kalo dia bawa motor? Beta su klakson. Kalau dia make up? Beta su blush on. Ini dulu jadi asik sendiri nih. Iya, ya. Ini memang jokes yang katong bawa setiap saat ya, teman-teman. Selalu mengulang, udah hafal. Iya, iya. Tapi sekali lagi tepuk tangan untuk Kakak Willy Sopacua. Luar biasa sekali Kakak Willy ini. Kamu mau tahu, penasaran dengan cerita di balik lagu Move On, seng? Apa tuh? Kakak Willy cerita. Jadi cerita lagu itu, kebetulan teman main keyboard tadi, dia pung cewe minta bale deng dia. Wih. Ini serius, kisah nyata. Bill, mana Bill? Ini betul. Willy, Willy. Lalu dia bilang, "Kaka, beta ada punya kata pertama. Mangapa se datang par beta kombali?" Oh, kata pertama itu dolo. Saat rasa ini su seng ada lai. Beta bilang, "Betul, se su move on." Bill, cewe itu nama sapa? Nama sapa? Aduh. Sapa, Kaka? Gak perlu lah. Intan, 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 Intan. Katakanlah Bunga, katakanlah Bunga. Oh, Bunga, oke, Bunga, Bunga. Jadi gitu. Lalu Oke. Oh, jadi akhirnya tercipta dari situ. Iya. Dari Kaka Billy punya kisah. Wih, laki-laki ini kesannya kuat tapi lemah ya. Oke, sekali lagi katong mungkin tepuk tangan dulu untuk katong punya Kaka Willy Sopacua dengan karya-karyanya yang sangat luar biasa sekali. Kaka Willy, mungkin Kaka Willy punya harapan ke depan untuk musisi-musisi Indonesia Timur itu apa sih, Kak? Kalau harapan beta, mari teman-teman musisi, kita timurkan Indonesia. Weh, keren sih. Suka, kita timurkan Indonesia. Nice. Lewat karya kan, lewat karya. Ya, jawabannya agak bijaksana, biasanya ancor. Tadi su diskusi sih sebenarnya. Oh, iya, iya. Apa, mentimurkan Indonesia. Mentimurkan Indonesia. Itu. Ya, ke depan Kaka Willy katanya ada mau kasih keluar single baru. Pasti, pasti, pasti ada. Ya, ini karena yang tadi waktu talk show kan, Bang Wahyu kalau nggak salah bilang harus intens kan? Iya, betul, betul. Beta rasa ke depan Kaka Willy akan banyak menghasilkan karya, apalagi datang dengan istrinya yang cantik. Ya, tepuk tangan dulu. Iya, jadi Kaka Willy seng bisa. Wih, aduh. Aman, oke, oke, pulang aman. Katong foto dulu Kaka Willy dan teman-teman semua di sini. Foto dengan teman-teman dulu ya. Ya, begitu saya. Iya, oke. Oke, teman-teman semua siap ya? Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih Kaka Willy. Makin sukses ya. Makin sukses, makin malam makin rame ternyata. Makin malam makin rame. Sekali lagi dong buat teman-teman semuanya, gimana kalau kita sambil berdiri aja kali ya? Supaya suasananya juga lebih enak, lebih mengalir, lebih asik. Yang berikutnya ini su seng sedih-sedih lai. Ini seng ada sedih-sedih. Ini katong su jingkrak-jingkrak. Iya, betul. Wah, nah pokoknya lagu berikutnya sampe ke belakang ini katong I love you baby bola-bola lah. Katong I love you baby bola-bola sabantar ini gitu. Oke, tapi sebelum katong sampe ke I love you baby bola-bola, katong punya satu penampil dulu. Tapi sebelum itu katong kasih tahu kepada teman-teman, kalau ada yang story atau bikin postingan, jangan lupa tag mention ke Instagramnya di @moviefest dan juga @IDTimur. Dan jangan lupa hashtagnya juga apa, John? YouTube Music Night Ambon. Yeah, YouTube Music Night Ambon. Iya, betul sekali. Dan sebelum katong sampe di katong punya si I Love You Bola-Bola, katong akan menyaksikan. Ada perform satu lagi. Iya, ini penampilan dari katong punya teman-teman hip hop lokal. Hip hop yang ada di Kota Ambon ini ya. Jadi dia akan kasih panas suasana dulu sebelum akhirnya katong punya kakak ini tampil. Jadi langsung saja, ini dia penampilan dari Kidros. Cik, cik. Selamat malam. Katon, izin katon. Yo, yo, udah. Beta mo minta dong tamang-tamang yang merasa dong hip hop dong berdiri biar katong manyanyi sama-sama. Oke, so. Shout out to CJ Claudio. Pikir funk, pikir funk, CJ motherfucker Claudio. Everybody join my funk. Everybody join the party. Asu. Pikir funk, pikir funk, pikir funk, pikir funk, ini dia apa? Double X, Taufik Move. Assalamualaikum. It's your boy, the African, kini tampil maksimum. Aku kasih ilusi, resolusi. When I'm back to beginning, back to check. Sapa yang terusik? Look. Who come fly ancaman? Ada talking shit di tiap karangan. Halaman hipotesa, host me come laser. Five power nine, sorry aku jadi base. Tak tunggang langgang rima, ku tunggang ketukan. Ku cermin dari tiap suka dan tak suka. Refleksikan baik dan buruk, representasi voodoo. Lidah tegak gugu, ku ucap mantra, fubu, lagu talaga lugu. Check one, two, one, two, I can kill you if you want to. Aku memang kurang ajar untuk rapper yang gila, respect, fun fact. Banyak dari mereka yang jelek. I can't stop. I can't stop. Everybody join my party. Asu. Bikin funk, bikin funk, yeah. Bikin funk, bikin funk, yeah. So, bikin funk, bikin funky, bikin funk, bikin party. I can motherfucking stuff on my right hand. Fuck everybody yang sok bicara, keep it real. Better not high your fit. Mereka semua juga tahu. Beramah ke becek, biar mereka beritahu. Sekali shot, I can stop from the roof to the top. My name will never lose, tak ada dorang sama stop. Everyone we make it club, ku yakin semua tahu. Kapan pabila dipake, padahal pasti galabu. Lot of people are talking about me, ask me question. Bro, what do you got of me? Shut the fuck up, bitch. Sampai sekarang tong ada di 21 gun, usah lurus, kas tunjuk quality. I kill the fuck up, kill the enemy. I kill the rapper yang the key. Bicara mati, kau hanya bergantung pada legacy. I'm making trouble, my homie never run away. Lanjut besok orang bersorak and everybody can't stop. Everybody join my fucking. I can't stop. Everybody join the party. Bikin it funk, bikin it funky. Bikin it bad, bikin it bad, ini api, I can't stop. Everybody join my fucking. I can't stop. Everybody join the party. Bikin it funk, bikin it funky. Bikin it bad, oke. Kata sama, I can't stop. Everybody join my fucking. I can't stop. Everybody join the party. Bikin it funk, bikin it funky. Bikin it bad, bikin it bad, ini api, I can't stop. Thank you. Luar biasa. Kakak Kitras, jangan turun dulu, Kak. Kita belum foto dulu. Kak Kitras, jangan buru-buru dulu dong. Kita mau foto dulu. Siap, siap. Katong foto dulu ya, dengan teman-teman semua di sini. Sama teman-teman semua, Kak Kitras. Oke, semua berdiri, jadi kita juga berdiri. Sini, Kak. Kakak boleh belakang, katong foto bersama ya. Teman-teman, katong foto bersama ya. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Yo, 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 yo. Can't stop. Ya. Oke. Sudah semakin panas. Sekali lagi beta minta tepuk tangan untuk teman-teman semua pada malam hari ini. Tepuk tangan dulu untuk acara kita pada malam hari ini. Luar biasa, keren banget ya, John. Yoi. Dan beta rasa karena suasana sudah semakin panas, langsung saja katong panggilkan, katong present, katong punya penampil terakhir pada malam hari ini. Betul. Iya. Dia akan menutup katong punya music night pada malam hari ini. Iya, dan sekali lagi katong ingatkan, jang lupa apa, Olda? Kalau ada bikin postingan, tandai di. Jangan lupa tag di @MovieFest dan juga @IDTimur dengan hashtagnya YouTube Music Night Ambon. Yeah. Iya. Dan teman-teman, ini dia laki-laki ini, dia punya lagu selalu memenuhi katong punya FYP, FYP. FYP, FYP dengan dia punya sound-sound yang wow. Ya, dan setiap kali dia kasi nae lagu selalu terkenal. Booming. Yo, makanya beta sering bilang dia, ini dia laki-laki som laki sadap punya. Weh, oke. Kayaknya nggak usah lama-lama lagi, John. Kita langsung panggil aja. Dia. Toton Caribo. Oke, selamat malam kaka-kaka semua, I love you. Baby, I miss you, tapi bukan girlfriend. Ku su dapa tipu, 1-0 di absen. Sa pu hati batu, cinta tinggal 0%. Tong pu kisah su the end, semoga jua, sa su sayang, tapi ko bilang teman. Sa trus tekan, tapi tetap ko lawan. Skarang sapa yang ko tudu bajingan? Sa ka dia yang su dapa bakatang? Santika suaranya. Baby, I miss you, tapi bukan girlfriend. Ko su dapa tipu, 1-0 di absen. Sa pu hati batu, cinta tinggal 0%. Tong pu kisah su the end, semoga you understand. Sekarang ko cermati, sapa yang bikin ko patah hati? Sakit bisul, jual ginjal, pinggang lepu jadi janda viral. Adoh, kasih yang masih muda, otot masih mampu ganti kaki kuda. Sekarang sapa balik jilat ludah? Aku single tapi bukan duda. Pirang gali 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 basa, pirang lo mengganggu. Pirang gali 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 rasa, pirang mo talako. Oh, oh. Baby, I miss you, tapi bukan girlfriend. Ko su dapa tipu, 1-0 di absen. Sa pu hati batu, cinta tinggal 0%. Tong pu kisah su the end, semoga you understand. Mana suaranya malam ini? Wuh, YouTube Music terbaik. Dulu memang ko lady paling top. girang macam girl band K-pop. Skarang ko su kembali ke laptop. Ko pu jual mahal itu coba stop. Dulu tolak yang po teddy demi dapat sugar daddy. Dan apa yang terjadi? Ko masih makan sayur pirang. Geli, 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 basa pirang lu mengganggu. Pirang, geli, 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 basa pirang lu talaku. Oh, oh, baby, I miss you, tapi bukan girlfriend. Ko su dapa tipu, 1-0 di absen. Sa pu hati batu, cinta tinggal 0%. Tong pu kisah su the end, semoga you understand. Baby, I miss you, tapi bukan girlfriend. Ko su dapa tipu, 1-0 di absen. Sa pu hati batu, cinta tinggal 0%. Tong pu kisah su the end, semoga you understand. Semuanya tangan di atas, everybody put your hands up. Woo. One, two, one, two, three, let's go. Hey, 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 hey. Last it. Pirang geli, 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 geli basa. Pirang geli, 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 geli basa, pirang lu mengganggu. Woo! Semuanya tangan di atas, everybody, let's go! Kapan ko mo tong kisah terus pi jang balikan. Tong jang balikan, su habis angkat banting. Bagitu terus pi jang balikan. Tak mau balikan lagi. Yang tahu kita nyanyi sama-sama, oke? Baby, sa ni tra mampu urus kelakuan tu. Dari dulu sampe kini macam tak berubah tu. Ko pung muka di sini, tapi hati di sana. Mo sulap jadi bini, tapi su brut di sana. Sampe kapan ko mo tong kisah terus pi jang balikan? Tong jang balikan, su habis angkat banting. Bagitu terus pi jang balikan. Tak mau balik. Mace injak gas sampe rem su blong. Su puas toki, angka saka balong. Sat set, sat set, tapi kurang lazat. Bumbu yang ko kasi masih kurang langka. Ke kiri, ke kiri, trus ke kanan. Taputar, taputar, ko alasan. Sekarang kebalikan, minta balikan. Dulu kita libur selalu balikan. Sekarang sendirian, siapa yang sialan? Tabrak minyak panas, tagal goreng ikan. Wuh. Baby, ko pung mulut bau amis. Stop tipu sa dengan menangis. Rasa yang dulu akang su habis. Sampe ka, sampe ka. Tong kisah terus pi jang balikan. Tong jang balikan. Su habis angkat banting. Begitu terus pi jang balikan. Tak mau balikan lagi, tak mau. Tak mau lagi. Tak mau lagi. Tak mau lagi. Jackson Seran, let's go. Diam-diam buat pergerakan bawah tanah. Tapi sa ni su tau arahnya nanti ka mana. Alasan ditelpon mama, ko tipu hal yang sama. Padahal asik di sana. Kepergok buka celana. Ko dengar ini kalau tersinggung terlibat. Sekarang ko terima dia punya akibat. Biar ko ancam cinta ditolak, dukun bertindak. Ko berlutut menangis juga sa bilang tidak. Ko su gila, ko kira su enak di sana baru datang cari-cari sa. Mo balik tapi sorry saja. One, two, three, sampe kapan ko mo tong kisah terus pi jang balikan? Tong jang balikan, su habis angkat banting. Begitu terus pi jang balikan. Tak mau balikan lai. Sampe kapan ko mo tong kisah terus pi jang balikan? Tong jang balikan, su habis angkat banting. Begitu terus pi jang balikan. Tak mau balikan lagi. Semuanya tangan di atas, kita tutup acara ini dengan keringat-keringat. Everybody, let's go. Hey, hey, hey. Oke, terima kasih semuanya. I love you. Kaka Toton Caribo. Jackson, dengar di sini. Mana, mana, mana tepuk tangannya untuk Kaka Toton Caribo? Jackson, Jackson. Jackson, jangan lari sini. Kaka Jackson, ayo gabung, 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 gabung. Ayo, Kak. Gabung, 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 gabung. Yo, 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 gabung, gabung, gabung. Bola-bola nanti beso di lapangan, seng boleh di sini. Iya. Soalnya ini lapangan bola, takutnya bola-bola katong baku tendang di sini, sapa tanggung jawab? Makanya kalau teman-teman yang mau untuk beso dengar I Love You Bola-Bola. I Love You Bola-Bola, perdana di Ambon. Samua su beli tiket, teman-teman semuanya? Wow. Sudah beli tiket? Kalau ada yang belum beli tiket, jangan lupa langsung aja beli tiketnya ya. Saya mau kasih bocoran besok itu sedikit, Om John. Apa tuh? Saya pung konsep bola-bola ini adalah terjadi di dalam Ambon ini, saya bikin konsep seperti kita ada di pesta acara sabua. Wow. Jadi besok apabila yang datang jomblo sendiri diundang oleh laki-laki lain, jang pernah tolak. Iya. Oke, beta bilang saja. Karena akan terjadi caca massal di Lantamal. Mantap sekali, luar biasa. Besok. Kaka Toton, antusias teman-teman malam hari ini bagaimana? Malam hari ini jujur luar biasa. Terima kasih saya mau ucapkan sebesar-besarnya juga kepada YouTube Music Night, Bapa Muara, dan juga semua kru yang bertugas, Ide Timur khususnya juga, dan support dari teman-teman kaka-kaka musisi yang senior maupun yang satu dawa dengan kita dan junior-junior semua. Saya mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya. Pesan saya ke depan, kita harus lebih semangat lagi. Oke, Kaka Jason mau tambah? Kaka mungkin ada mau tambahkan lagi? Cukup. Cukup. Oke, John, berarti kita katong foto bersama dulu. Foto dulu. Katong foto bersama. Kita foto dulu, Kaka, ya. Ayo, ayo, katong foto bersama dulu, teman-teman, tolong ya. Mari, Onco. Duduk sini, Onco Flash. Oke, semuanya. Siap, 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 siap. Hitungan ketiga ya. Satu, dua, tiga. Satu kali lagi. Satu, dua, tiga. Oke, selanjutnya, oke, selanjutnya. Untuk semua performer, semua yang tadi hadir, Kaka Putri, Kaka Willy, terus tadi sapa-sapa juga? Ada Kaka Beto juga. Kaka Beto juga, katong sama-sama foto, Kaka Toton, katong masih foto. Kid Rose juga, teman-teman dari Kid Rose, boleh mengambil bagian sama-sama. Katong foto bersama dengan teman-teman. Malam hari ini. Oke, Kaka Putri satu-satunya perempuan yang paling cantik. Kaka Putri Pasanea, tepuk tangan untuk Kaka Putri Pasanea. Kaka Putri di tengah sini, Kaka Willy, ada Kaka Beto. Kaka Willy Sopacua. Teman-teman dari Kid Rose juga. Kaka Beto Habibu dan Kid Rose serta Rama. Katong foto bersama dengan teman-teman pada malam hari ini. Kita foto dulu. Keluarkan gerakan-gerakan terbaik kalian. Oke, kita foto bersama dengan katong punya teman-teman di YouTube Music Night Ambon pada malam hari ini. Teman-teman penonton juga boleh ikutan ya. Boleh ya, teman-teman semuanya. Lebih merapat kayaknya ya, teman-teman penonton boleh agak maju lagi biar kelihatan. Kalau nge-post-nya tuh kelihatan mukanya. Oke, Olda hitung ya. Oke, kita foto ya. Tiga, dua, satu. Sekali lagi. Tiga, dua, satu. Tepuk tangan untuk kita semua di malam hari ini. Thank you semuanya. Terima kasih untuk all perform kita pada malam hari ini. Thank you. Luar biasa sekali. Music Night kita pada malam hari ini yang merupakan Music Night pertama di Kota Ambon, Manise. Jadi untuk teman-teman yang tadi bikin story dan upload di Instagram, jangan lupa hashtag, jangan lupa tag ya ke Instagramnya @moviefest dan juga @idetimur, serta hashtagnya yang paling penting yaitu YouTube Music Night Ambon. Yeah, YouTube Music Night Ambon. Dan untuk menutup katong punya acara pada malam hari ini, jang lupa katong acara masih di puncak, yaitu Movie Fest 2024 di Lantamal 9 Ambon. Menutup acara Music Night pada malam hari ini, beta John Larat Mase. Dan beta Olda Olivia, kami pamit undur diri. Dan sampai ketemu lagi.